peligro wawqillaykuna panillaykuna. José Morestakuna piñakuychikpas ñuqapaq imananchu haykananchu. Ya, pero kunantaq rimariykuyta munachkani, manam kay partido politicomanta rimaqchu yaykumurqani, pero comentachaykusunchik ya asllanpipas rikaw paymanta. Este es Ágora Popular. Ágora Popularpas organizachkan partido politiconta, manaraq paykunaqa presentankuraqchu, chayraq riki bases nisqankunata formachkanku, Punopi, maykunapis kanpas riki kay Ayacuchopipas kachkanchusmi, imaynach kanpas, bueno. Sichum qam tupanki chay Ágora nisqankuna o Perú te quiero nisqan partido paykuna formachkanku, Perú te quiero chayna sutiwan. Hinaptinqa ñuqamantaqa paykunata yanapaswanchik. Porque desde kay tayta Castillo candidato kasqanmanta paykunaqa allinta rimaqku kay Perú suyumanta, kaynata ruwasun, kaynata ruwasun, kay runaqa kayna wakna, Fujimosoqa kayna wakna, allinta terminunpi riki achkaq chaypi miembrokuna como Augusto de Conga son políticos, son filósofos, son narradores, pero estudiantekuna kanku, pero igual allinta churanku rikaw kay gobierno contranpi paykunaqa mana reconocenchu mata kay mama Boluarteta, Boluarteta nichkanku payqa es una dictador, payqa nam este manam presidentachu, es usurpadora nin, ñuqa hina ñuqapas usurpadora nini. Chaynam kay mama Boluarteqa chiqa presidenteqa Castillo nispa paykuna ninku. Pero paykunapas llumpaytaña rabiaron llapa chay hacha suwakuna delincuentekuna partidunkuta formakuspanku organizakuptinku niykurun ya ñuqanchikpas formakusunchikña partidunchikta, pero ichaqa Perú yanapananchik. Y rurayninkupi paykuna allin allinta rikurachkanku, denunciachkanku chay mana allin ruraykunata kay gobiernopata, politicokunapata, congresistakunapata, mayqinpatapas rikaw nichkanku terminunpim imakunatapas ruwasunchik nispa. Paywantaq o paykunawantaq kuskanchakuchkan Fernando Salas, paykuna riki kanku chay Resistencia del Sur nisqan rikaw nisunchik puniñukunaya. Kaqa qayna wata qhawarichiwanchik puniñukuna maqtachata parota ruwallanku killan, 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 yaqa chawpi wata rikaw. Eneromanta qallakuykuspanku yaqa mayo, junio chay chaypi qayna wata tukunku paykunaq parunkuta. Cada rato paro, ameruspañam dejarullanku chaqa hasta Yarita Lice chay takiqninkupas carrokunatapas hurqa rikaw chaywan rispaykichik ya kay carrowan rispaykichik ya qamkuna illaychik Limata nispakunaraq rikaw. Y haykara chay puniñukuna dirigentekuna kachkanku watuchasqa rikaw, presochasqa, wakiqa denunciasqa chayna rikaw. Pero pay ukupitaq chay ukupitaq karqa tayta Fernando Salas. A ver si buscamos Fernando Salas, payta riqsiswanchikña. Fernando Salas wawqillaykuna pallaykuna. A ver, creo que este ya se cortó ya el Facebook imanchay. Pero mientras está chay Facebook reinicio nisqan maskasunchik. Fernando, Fernando, mana Fernandochu. Fernando Salas. Paymi puneño, luchador social. Fernando Salas Tapia, incluso kasqachusmi gobernador regional de Puno, rikaw. A ver, imágenes, vamos a ver, creo que es el Fernando Salas. Paychu chay Fernando Salas, porque Fernando Salas manta rimasqaqa payllam rikurichkan, ahí está. Creo que sí. A ver, vamos a poner a Fernando Salas aquí. Ahí está. Nueva, nueva constitución, nuevo gobierno. Ahí está. Él es Fernando Salas. A ver si conseguimos otra fotito más. Pay, paychik mana ñuqapas riqsiniraqchu, pero kunan riqsisunchik y kaypipas kasunchik ya ikonku riki aw paykunapa. Entonces paykunan terminunpi nichkan kay Perú suyunchik derechasunchik delincuentekunata ya amaña dejasunchikñachu kay mana allin rurakunankuta, fujimoristakuna chay llapa delincuentes ya kachun riki uchku wasiman apasqa chay mana allin rurasqankumanta allin términopi ruwanku ahí está pues kachkan chay Agora Popular paykunapapas kachkan plataforma virtual o sutichakunkutaq riki como prensa alternativa chayna pero paykuna sapa punchaw Plaza San Martín nisqanpi Limapi qam Limata hinaspayqa Plaza San Martinman chayachayku chaypim paykuna sapa punchaw parlachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna está Fernando Salas sí pues sí es él está Castillopis qipanpi riki fotochata tomaykusqaku chaymanta entonces paykunapas preparakuchkanku riki ojalá qillqakurunmanku paykunaqa allintachusmi llaqtanchikta aparunman riki ña qayna punchaw nirqaniña más o menos rector de la UNI paychusmi allin candidato kanman chayñataq riki kay empresario ayacuchano primera vez quizás huk ayacuchano presidenteman chayallanman pero manaya lineamiento políticokunata paykunapata yachanchikchu riki chay dueño de Cola Real riki Añaños Añañospas riyta munan presidenciaman paykunapa kay carrera política nisqan pensamientonta mana yachanchikchu mientras que Fernando Salas Ágora Popular paykunaqa sapa punchaw rimachkanku kay Perú ninchiktaya hurqusunchik kay sasachakuymanta kay mana allinkuna lliw dueñakuykunku kay Perú suyunchikmanta nispa allinta rimanku mas allintaraq tayta Antaurumanta Antauruñataqmi rimakun vamos a fusilar los presi delincuentes chayllam paypa rimayninqa vamos a fusilar presi delincuentes chayllam pero munanchik huk musuq propuestas musuq propuestas alternativas imaynatataq kay Perú suyunchikta wakcha kayninmanta hurqusuwanchik empresatachu ruwasunchik Peruchu empresario llaqta tikrakunan icha hina nallachu patio trasero de Estados Unidos llachu kanqa hinallachu como país exportador de materia primalla kanqa icha munanchikchum empresakuna kay Perú suyupipas chay materia primakunata tikraspan chay sumaq imakunatapas rurasqataña huk lawman rantikunapaq manaña puro materia primallatañachu entonces chaypi kanman más trabajo, más inversión, más qullqi bueno chayna propuestakunatam necesitanchik kunan wawqillaykuna pallaykuna kunan kachkanchik huk tiempokunapiñam y yachanchikñam taytapas voto cruzado nisqankunata riki entonces ya llaqta rikchapaychkanchikñam ña riqsinchikña imayna haykayna chay fujimorismo kasqanta pero wakiqqa anki yachachkaspapas hinallaraqma defendichkanku riki fujimorita maqtachatam defendinku defendiqninkunaqa llaqta masinchikkunapas haykataq wakiqñataq fujimoristas oportunistas riki Fujimori riki qullqisapa qullqita paykunaman hapichimun sapa vez riptinku riptinkupas Limakunapipas qullqita riki kaywanyá puñumunku hotelpi kaywanyá mikunki nispa hapiykachimun chay son fujimoristas oportunistas wawqillaykuna payku defendinku porque mikuchisqanrayku riki y chayna fujimoristakuna kachkan riki. Bien, chayllapi tukuykusunchik kay política nisqanmanta kunanñataq rimarisunchik mama Boluartemanta riki Mama Boluartemi wawqillaykuna pallaykuna ña nisqanchikpi hina hayninpa pasaq punchawpi este illarurqa riki semanantin wak China lawman chaypi riki periodistakuna tapuptin imatan nin kay mama Boluarte nin riki ñuqataqa gustawan chifa chay ima ima nachantin ninchik kanpas lantaw lintaw bueno china rimayta manataqmi yachallanichu algún día quizás.